Пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем валли ыркӑмӑллӑх ҫурчӗ. Унта кирек кам та апатланма, ҫӑвӑнма, кӗпе-тумтирне улӑштарма пултарать. Ҫак центр Шупашкарти ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче нумай пулмасть уҫӑлнӑ. Ҫав хушӑра унта нушана лекнӗ вун-вун ҫын пулса курнӑ. 56 ҫулти Юрий Бурлюк 2015-мӗш ҫултанпа урамра пурӑнать. Килӗнчен аппӑшӗ кӑларса янӑ тет. Ҫавӑнпа вӑл хулара хӑш тӗлте тӳлевсӗр апатланма пулакан вырӑнсене пӗлсе тӑрать. Александр Михайловӑн вара хваттерӗ пур. Унччен ҫар ҫынни пулнӑскер пенси ҫывхарнӑ май ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Ниҫта вырнаҫайманнипе парӑмсене кӗрсе ӳкнӗ. Халӗ кивҫенӗсене тавӑрнӑ пулин те хӑнӑхнӑ йӑлапа ҫакӑн пек вырӑнсенче тӑранса пурӑнать. Пухӑннисем тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи иккӗмӗш ҫурт алӑкӗ уҫӑласса кӗтеҫҫӗ. Эрнере виҫӗ кун, тунтикун, юнкун тата эрнекун 13 сехетрен пуҫласа 16 сехетчен кунта кирек кам та вӗри апат ҫиме пултарать. Хальхинче купӑста яшки хура тул пӑттипе чей хатӗрлесе килнӗ. Хӑшӗ ӗҫке ерсе хваттерне те, ҫемйине те ҫухатнӑ. Теприсем ултав серепине лексе ҫука юлнӑ. Виҫҫӗмӗшӗсем ҫывӑх тӑванӗсене пула асапланаҫҫӗ. Вӗсен хушшинче ҫар ҫыннисемпе вӗрентекенсем те, чылай вӑхӑт тӗрмере ларнисем те, сусӑрсем те пур. Эпӗ мата социаль социаль ухпаки социаль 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 эп снимать снимать тут Ыркӑмӑллӑх ҫуртне «Новая жизнь» обществӑлла пӗрлешӳ йӗркелесе янӑ. Пилӗк ҫула яхӑн вӗсем ҫакӑн пек ҫынсене урамра автовокзал ҫумӗнче вӗри апат ҫитернӗ. Коммерцилле мар фонд ертӳҫи Марат Юсупов хӑй те тахҫан вӗсен йышӗнче ҫӳренӗ. Пӗрремӗш хут 18 ҫул тултаричченех тӗрмене лекнӗ. Ӗҫке ернӗ, наркоман пулнӑ. Ҫапах та ют ҫынсем пулӑшнипе пурнӑҫне тӗпрен улӑштарма пултарнӑ. Кун пек тӗслӗх сахал мар. 34 ҫулти Павел Николаев ҫур пурнӑҫне йӗплӗ пралук хыҫӗнче ирттернӗ. Ҫулталӑк каялла ирӗке тухнӑ, халӗ ыттисене пулӑшма тӑрӑшать. Апатланнисӗр пуҫне кунта ҫӑвӑнма, ҫӳҫ кастарма, тумтире ҫуса тасатма е кӗпе-йӗме улӑштарма май пур. Ҫакна пӗтӗмпех волонтерсен укҫи-тенкипе пурнӑҫлаҫҫӗ. Пурнӑҫне улӑштарас текенсене кунта сиенлӗ йӑласенчен хӑтӑлма пулӑшаҫҫӗ. Альпинизм, дезинфекци ӗҫне тата карӑнакан мачча тума вӗрентеҫҫӗ. Ҫавах та пулӑшу ытлашши пулмӗ. Апат-ҫимӗҫ, тумтирпе атӑ-пушмак ытларах арҫынсем валли супӑнь тавраш яланах кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Владимир Синдеев.